bui nanglia ti prasa casing ti plasna tabok thokai malakha lekhapora krungbo bangkha intellectual bo bangkha sinai nunglai bo bangkha haini bai sak simani bagai baithane tongko shanti prasarangno thokai thanibo femlok thanibo bukha mikhiglia kha koroliya bukhu koroliya baksa ti prasa nukjak sijaro obahina patemo pate jawkha longtraibili mono amchayo shawi mankha Padma Bikash Tripura Mungwi longtraibili mono hatibo Surya de Mungwi bank branch khulogai aro Khorogo noiti kahai staff nawi samubo nirikha tei Khorogo thamchi sai hairang nahare talcha hai samu khlaimani yagloke gobangma lukurongno Rwnani hnai ekon khulugi rikha tei rang lak deposit Rwnani yaglo deposit khlaimani yagloke ekon holdero bank account rang check khlaimani yaglo nukha bank account rang sakrei asuk simia baksa borong ne thaniboke kotor loan Rwnani hnai khok bachi sai rang dok nahare gobangma borongno thokaiya obahaina koksujamong kasaifekya piaba salkisani yaglo biangjane kamawi thangka Padma Bikash Tripura waire wai yang ayang rutuk laibo manalia pathago kamini ruwajongno kok ruju Rwnani yaglo kami amchani ruwajaro bai kuthum lai bostum kok salaimani bisingtei rang kifri dane hnei kok Rwnani bai ajorawo tungplajak tongkjang kifli phekya tongkjang laikya phiaba tabo haini hai biangjani bo kamachi thangjauka Padma Bikash Tripura kol khaibo kol romya social media ni bisingtei phai kok ksarbo khukutei bai shawibo rang kifli Rwnani mungsapanche talibal krei haini bai yogliya tabo hingkake koktoman baskang phaino kokma khinglaikya jero rang thujanai jero rang najanai kok haisi 48 koromsora amchayo BJP ni neta khlayo hnei shawi mankha Padma Bikash Tripura no sago iago phantongmani bagida tongkosonglu korongnoba obhai khlai phemlogoi khya kasari mankha sumo asaja juda lamtei Padma Bikash Tripura no rutuk laikya malaliya rang kifili manani mungsa lama krijak ngai tabo hingkake jero thokojaka phemlogjaka boro koktoma thmerno ringai koktumni baskanga khokhenkani saka kebo Padma Bikash Tripura no nugu tongkhangake romutonti te shahorti te Padma Bikash Tripura ni Mungwi mamla bokhani hini saka 30,000 return policy tongni rang pheroknan tongmami arangbo generaliya ngang kai changabo tei agi waisa chang makhlai jao kha agi bu chang waisa mana viral makhlai jao phiaba bo Facebook rogo bori tongo joler moto puriskar hoye gese hinai borok boto khorsa party no khlayo haipano baido tangai chang to kono politics ba kono link rei chini manthai no simi chang manani bagi chang koijamani si engke bo samung khlai tongmani hingkai Bharatiya Janata Party ni Tripura state ni member bo khoroksa Padma Bikash Tripura binimong engkai chang bini thane rang jomar laimani rang malia haini bagi chang chang tutelo 17 jona kau bo jagao nongno office step khaijamani mane nongno office boro khai dijamani chini office engkai Surya bank engkai ko tam chanaya ba mono bazar mono bazar koi mas lokya gulo amde ke tam abo pula chengmani engkai 23 Agust 2023 3 tarik Agust ang sondhewa clear usunglia bro kholokmani a bank engkai chengkai to 2024 no cheng habo chengkai to junior senior rok borbotong bro senior baksa engkai apuru cheng rang laimani 3 mas ni pore rang kifili mana hini bengke baksa ni receive copy tongo baksa ni engkai by hand cash laimani yakte cash laimani cheng engkai abo cheng tabung jorati bo malia bini ki office staff ni nong recovery mane recruitment khajamani mane office staff hisabe cheng recruitment ba khlaimani abo ni ya gulo bahike o bank by khana batamo o bank by mani karon to omahaino mane bo chong rangliya cheng kabangma borok korom sara tongo samono tongo baksaba dhima sara omahirok ni cheng borok phai gari gura bara cheng kibi phai office khaimani bachona salary luya ni bagai cheng bono salary bare sangka borliya bapai thako ke bosaka Maharashtra o norono convert ma khlaisinai noro resign ribaidi bacalong malia mane calong malia bolte bo mane age ke Surya odi be botong mani aron theke convert khaithang sinai Maharashtra bengo engkangkai Maharashtra bengo unani bagi noro resign nan nangnai arangna kifili ching aron nan nangnai ni teke ko aboni sikang to noro tini je mangli kasamani ya gulo bo noro aboni sikang teisa somaso heka ba boni somasa asu bai bo bai kok wilai jak mani beti haya ko kok thero le mani bo bai engkai cheng angmono chana nai mani engkangkai cheng abono bo Maharashtra convert khlainani hini bokok saka kok samani ya gulo cheng kagos potro beba PDF snamai bona rebakha olokai paithakai bo
bini staff rok bin dol rok bai bo hindi be kok salai hine omai mai bain company be kok salai hine chena whatsapp te chena send khai chena khnai ni tongkha omai ke prai mas 2 mas thangka paithago sing baido tangai basna rwaja parani bini je botongma area dumasora basna rwaja parani rwaja tripura somas ni bini bumungka tilimohon tripura ke bini thanio sing mane pisri ke mane bichar khlai reja hine sing bona rikha ke mane yaglo bo bichar dago kha apru sing thanglai kya bo attend kरै ajora phailia second time hingka bo phaikya hingka phaiye apru bo singno rang Rwnani bet khlai kalangka asa se bet rang clear ke amo 20-25 din bisingo no Rwnani hini bo gosimane apru hingka kagos photo bebak tongbayo hingkai erpore ke tamungkha thang mas kai dokha tabu to kai thangka prai 5-6-7 mas abone yaglo kok kreng khabo bai kok khlaimani mane aje step ang kasing step ke sana musu mani sa angkai apru jeng thangla kya bisaran kha apru bosono rang kisar kha 2-3 jono jonki rekha 2-3 amke salary siru bo salary 3 mas no 2-3 phan no na lagra dini khorsa boro 2-3 khlai bagi rekha bar baki relia security rimane apma maya ko erpore ke next time angkai erpore ke tai rimalia bo hini sawoi busla masa sinai kubukok busla angkai new blue tripura angkai bono jeng contact khaikya bobo kisa kok salak saka paithago angkai boroni jaga kisa tongmani abono 30,000 roi jaga phalei jengno bagi rekha prai jono 2,000 ke jeng mankha angka haipano chini tai baki ya phang 28,000 rang tongko 28,000 rang tai man thai tongko jeng Padma Bikash ni thaniwo 28,000 sak thai chung kai khorok sawa e koina ro tongmani 17 jona tongmani aku manbaya ko tabu bo jaga to angkai jeng kubikok masana jeng waisa thangka check khaitaniwa Mungwi kami Maharani tanai Maharani purdang kamo uttar Maharani puro aro sogikya aro khoroksa chini belai ke manganang no bobo khoroksa chakri khlaio Purnima Deborma bini orgo bono ese hik hisabiye bobo bai thangi toike bobo saiman jaya second buri bo saiman jaya angka jeng bono detail saikya bini hik okra tong hai toike bobo wana jaka ang saimia bini sai tong hini ba mane bini hik tong hini ang saiman jaya hai rai hini bobo saka angka bobo 10 lakh runawoi bono 3 lakh rakha hini khanao आज बाई पूर्णिमा ता बोनो 3 लाख रां rakha hini sao angka paithok ke tabu tang saimang ka tai relation tongla khaini bo ni jene khud bo saka apru angka chengara ne phaiye paithok ke bor to khali thangka chengara malelia angka erpore ke botobok agartala bo eso ang bono nukha angka kesan mazar bini bani kesara gari distance tongla mane gari tongla agoliwa agartala wo kesan mazar gari ko ma tong kau saimalia angka bo thang pai kya acha bini mobile number ma mandra mobile number ke tongo mobile ba ko de masaka mobile ba kau masalai liya ba chin mobile no mane receive khaya ba blacklist tar mane no tabo ignore khai thokata acha tar mane tabo no media industry ke no tam bok ko janam so ko jengkau kesana musumani ke ahisi belake no hambe maro tang ke om hai cheno jora roi kosto khai cheno chubana ni bagi no saitong bagi media Rwnani khapani hamjak mate khapani chibaya faro te belai peple hambe buru ani kok kesana ni ke ahisi mane khairok jawi no media ni madhyame jehetu bono romoi ba jengno Rwnani mthun ar rang 28,000 tangi ke khorsa o Victor financial loan najak tong kok sanani ke je lupurok bono je jaga pun nubi to kaka bono romoi no kereng khonani kereng khonani abono ble abono abono tu no PS rogo kuno case file khlaja bo herong le khlaja ko photo abo case to khlaya ko phia ba jeng dumasora ye PS jidindri khlaida jak bini Mungwi case to riya ko mane nijera nije bahine olo da manjana hini jeng kisa nai singi tong hota khaini le bobishito ma khalai bobishito ma khlainai je bengo samung koi mas khaja ang tini staff ni bisingo baksa ba 8 mas khlaijak baksa 7 mas nung bose khaja angkai 3 mas acha 3 mas ni bisingo o bengo tam samung khaja a bengo to kunu samung ma khlaya account suda si ma khloya just jeng bengo ma phayo sia roga asugui tong lai jawo angkai customer ro phaisingo norone manager babu bora thang angkai jeng to saimia angkai dakriti kishor khoroksa tongo borok founder ro angkai dakriti kishor thanu jeng thangi ni ro dakriti kishor samung borok ni ro samungkai 12 ta scheme tongo loan Rwnani borok je loan nanai omo hai borok ni thani rang collection khadi baksam thani to 5,000 baksam thani 6,000 omo ki ate heke nazar omo prai ang waisa project khama ngete 150 ni ebab
আসা ছয়া যাকে না যায় এই আমাকে না জান অবলু কুরগর ওই নরম তো যখন দেশ ও জায়গা সেতো খাইনা নে হাজার নম্বর সিনি যাক 3 মাস নিবি যে কখনো সিনি কেনা অবলু কুরগর নো প্রেসার ওদাদি ruo jora jora o je sini jak borok kang kai te sono presan ruo chung no norong yo khlai tong khna ni chung no sao নিন মুখাই ani mungkai jakob পুরা সুরিয়া ব্যাংকে অ্যাপ্লাই করছিলাম স্বাবলম্বন লোনের লেগে পদ্ম বিকাশ ত্রিপুরা উনি কি ব্যাংকের ফাউন্ডেশন আছে মানে উনির তাইনের সঙ্গে যোগাযোগ করে পরে আপনি অ্যাপ্লাই করছিলাম তারপরে পাইছি না না তারপর কত সনে দিছিলেন আপনি হ্যাঁ কত সনের টাকাটা দিছিলেন এই তো আজকে 9 মাস 10 মাস হয়ে যাব তারপরে কোনো যোগাযোগ তানের লগে যোগাযোগ করলে ফোন রিসিভ করে না করে না কতজন আপনি জানেন না এরকম প্রতারণা এরকম প্রচুর আছে প্রচুর আছে এখন কি এসকে পারা আছে দুমাজরা আছে ব্যাংক তো বদ্ধ তালা মারা দিয়েছে এই বিষয় নিয়ে আপনারা কোনো প্রশাসনে দাবি না প্রশাসনে এখনো গেছি না আমরা পরবর্তী কোনো পরবর্তী ওখানে দেখা যাক কি হয় সবাই মিললা এটা জামুয়ারি কারণ রিসিভই করে না ফোন আমরা তো হেলো যোগাযোগ করতে পারি না ব্যাংকটা কোন জায়গা মনো ব্যাংক কারেন্ট অফিসের লোক আপনার নাম আমার নাম বিশু দাস